My dear brothers and sisters, our theme for this year's celebration of Our Lady of Peña Francia is journeying with Ina in deepening our relationship with God in these challenging times. There are many very important factors involved in this theme that can certainly inspire us and give us the strength to face the challenges of these difficult times. First and foremost, we recognize that times are difficult. Prices are going up. We have so many issues in the realm of politics, even in the church, and even within our social and civic society. With this theme, we recognize that we need God. We need God to strengthen us, to guide us, to lead us in order to face these challenging times. But who can ever help us deepen our relationship with God? Who can ever help us approach, so to say, the living and loving God than our Blessed Mother? Mary was being chosen by God Himself to be the mother of a Savior. Mary who has opened her heart to receive the Word of God. Mary who nurtured the Word of God in her womb. And Mary who gave her forth as a child to be our Emmanuel and eventually to be our Savior. In other words, indeed, Mary is the way that can help us deepen our relationship with God, who in turn can help us conquer what is evil, dispel what is dark, and above all, make us face the difficult task and challenging times ahead of us. Mary is a mother, and as a mother, she looks after us. She cares for us. She teaches us. And this is what Our Lady of Peña Francia would like to plant in our hearts. Let us have hope in the power of the living and loving God. Let us be strengthened by the Spirit of the Lord that has been given to us by Jesus. And let us follow Jesus, not only in carrying His cross, the cross of our day-to-day burdens, but most especially to follow Jesus, believing that He is our Lord and Savior. The Blessed Trinity should be part and parcel of our Christian lives as we journey through life in these challenging times. And the Blessed Mother is always beside us as our mother, holding our hands, leading us with strength, with courage, and above all with joy and love. Because with Mary, certainly, we can truly experience the love of the Blessed Trinity. So let us celebrate the festivities of Our Lady Peña Francia full of hope, full of joy, because the Blessed Trinity is with us. Come, join us. Let us celebrate. Let us praise Almighty God. And above all, let us do so accompanied by our Blessed Mother, Our Lady Peña Francia. Viva la Virgen!
Mag-ibonin langit, asin dagat. Pasalamatan, kaitungon yan, magkagurang man. Umawon ang kagurang nan, mag-awit sa Diyos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Gawi nin pagsulsol. Maluhod po. Diyos ko, nagsusulsol ako sa bilog na puso, kan gabos kong mga kasaalan. Asin nauungis ako kaini, hulita sa pagkasala, bako sanang maninigo ako sa mga padusang matanos mong binuot. Kundi urog sa gabos, hulita nagtumang ako sa imo. Anurog karahay, patin maninigo, na dapat kong kamutan, ninurog sa gabos. Kaya pusog akong naghuhulaw sa tabang nin sa imong grasya, na magpuon ngunyan ako dai na magkakasala. Asin makalikay sa mga dahilan nin pagkasala. Amen. Gawi nin paggalang. Sinasamba mi ika, Jesus, sa mong kagurangnan, sa mong paratubos, kami lugod kahirakiman, sa sinanglitan mong lawog, kami nagaatubang, ruluhod sa kaludukan, sa imo nagagalang. Tala sa lienso kan mabining Santa Veronica, ang lawog mo si imong ituhurok sa mong mga mata. Duman sa Getsemani, lawog mo makawiwili, ginanot nin dugo, sa pagsakit mo nin makuri. Namibi, nadaiinumon ang mapait na kalis, alagad sa Ama, bakong buot mo ang mangyari. Kayaan matubis mong lawog sa takig ng lungsi, kan malubong hudas hinadkan sa pagsaluib. Tinampal, linutaban, paglanghad na daing siring, pagbasang-basang kan mga tauhan kan man Sanhedrin, urog ng gayo ning mabangiso na pagsukiti kan mga soldados, pag-ulog-ulog, labi-labi, daing kauntukan hanggang sa kahuri-huri. Abot sa Kalbaryo, hanggang mautsan ang Diyos Aki. O gagalangan na lalawgon, kaugayi kami, dakulang pagkamot mo, danay na mamamati mi, anin huli kan sa imong pasyon, kami magkamit sa uring hinangos, lawog mo mahiling sa langit. Amen. Banwaan minagalang, kanlalagon mong mahal, si mong aning kaherakan, para tubos nin kinakban. Liliniganin si Ramog, itong magayon nalaw. Ni Jesus binal santulos, itong mamaing maimbod, natala sa pagkamot, lalawgon yang malunod. Banwaan minagalang, kanlalagon mong mahal, si mong aning kaherakan, para tubos nin kinakban.
sa tuya, ininda kulang biyaya, manitang mabana-bana, ang kagamatan ni sala. Nagsusulsul kami, Ama, sa atong mga tuga, hinbilog na pagpabaya, kan ngaran sa pagkasala. An banwaan minagala, sa lalagon mong mahal, simunganing kaherakan, para tubos nin kinabang. Amin mga ako, sa damat, gutom linog man, sa mga kapiutan, ikasamang palawan. Kami mo bendisyonan, nga ni mi maturukan, lawag mo sa kalangitan, sa langit kamur. An banwaan minagalang, sa lalagon mong mahal, simunganing kaherakan, para tubos ni pag-arang sa banwaan. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing magdanay sa grasya ang mga banal, asin madaraman sa kabanalan ang mga tao, hulikan sa indang marahay na gibo, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing mabihag ang mga parakasala, asin mga nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalaning katanawsan, asin kabanalan, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing ilikay kita sa peste, hilang, linog, bagyo, asin iba pang mga kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing surugon kita sa satuyang pakipaglaban sa kasalan, tawanin istog nin buot sa pagtumang sa maraot na gawi. Urog na kan mga manunungdan sa pagtahakan simbahan asin nasyon. Urog na ang korupsyon, pandulupig, panhahabon, pandadaya, mamibi kita. Tanganing sa pagdebosyon sa divino rostro, matingrawan kita kabos kan liwanag ng lalawgon kan kagurangnan. Asin matala man sa satuyang pagkabuhay, ang sa iyang pagkaherak, asin pagkamuot, mamibi kita. Matuninong po kita, asin mahagad kang grasya, na buot makamtan. Pagpamibi nin Ama niya mo, Ave Maria, asin kamurawayan. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdato ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ave Maria, panuning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan ni Jesus. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo.
pamibi sa ika-6 na aldaw. Ang lawog ni Jesus sa iyang pagsakit asin pagkagadan. Misteryo kan ese homo. Nagluwas na gayo si Jesus, nakukurunahan nin tunok asin nagugubingan ning purpura. Asin nagsabi si Pilato sa inda, "Uya ang tao, kan mahiling siya kan mga puon, napadi, asin kan mga tawuhan. Nagkurahaw sinda, ipako sa krus, ipako sa krus." O Jesus, siring na nangirahat sa paghinayang sa imo, ang dakol na tanaraot ang sa imong itsura. Bako na sa tao, asin ang sa imong anyo, bako na sa aki ni Adan. Ako man napapano nin matagum na kamunduan, asin ang sa kong puso nagluluha sa pag-agrangay sa ginibo niya mong paglapastangan sa imong matubis na lawog. O matinios na lawog ni Jesus kan pagsakit asin pagkagadan, tadaw tag naginibo mi ini sa imo. Alagad, nagpapasalamat kami, tanatala sa lienso ni Santa Veronica, ang sa imong lawog. Tangani iwa kami nin mabansay na pagirumdumon, na ang gabos na pagsakit mo, ginibo mo sa dakulang pagkamot na matubos kami sa kasalan. O Divino Rostro, kahiraki kami asin ang sa imong lawog, danay niya pong pagsambahon, urog na iniman ang mahihirakon na lawog kan Ama. Amen. Matindog po ang gabos. Kristo kami erakan sa samuyang langasan, sa samuyang mga karatan, kagurangan kami tabangan, naiman kami
Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Diyos Espiritu Santo. Marinaga po.
Iyo ang ikaanom na aldaw kan misa novenaryo, sa kaumawan kan mahal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Ang satuya pong tema, mamidbid ang pagsakit ni Kristo sa mga naghihelang, asin mga gurang. Makakaibahan niya to sa selebrasyon kan Santa Misa, ang mga miyembros kan Feeding Ministry, asin ang Our Lady of Peña Francia Association. Siring man ang mga peregrinos na hale sa parokya kan St. John the Evangelist Parish, Naga City, asin San Lorenzo Ruiz Parish, Abelia, Naga City. Ang satuya pong celebrante mayor asin predikador, iyo si Reverendo Padre Roy Arvin Rania, Parochial Vicar, Cathedral of St. John the Evangelist. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sangaran ka nama, asinggan aki, asinggan Espiritu Santo. Amen. An grasya na Yesu Kristong kagurang dantaan, pagkamot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako antan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makamaan, asin sa indo mga tugang,
tanagkasala ako nin maguri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamimpi sa kagurangan ta Diyos. Maherak manlugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherakan, kurangan, maherakan, Kristo, maherakan, Kristo, maherakan, kagurangan, maherakan, kagurangan, maherakan. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw mi ka, rinurukyaw mi, ika sinasamba mi, ika pinapasalamatan mi ka, huli ka dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, derokan Diyos, kika naman, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami, ikan. Sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, banal na Ama, sa imong kamurawayan nagtatago sa mahal na lalawgon, nin sa imong namumutan na aki, sa samong pakisumaro, sa iyang pagsakit digdi sa daga, magliwanag lugodan sa mong lalawgon an sa imong kabutan, tanganing sa maugmang paghalat kan sa imong kapahayagan, sa mong makamtanan kamurawayan nin sa imong kahadayaan. Siya na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ipinipresentar sa to ni San Pablo sa enot na babasahon, ang paagi nin pagkabuhay
bilang mga pinili nin Diyos. Ang paaging ini naglaladawan kan pagkabuhay ni Kristo, asin linalaoman sa mga didisipulos niya. An ikaanom na aldaw para sa enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Kamo mga pinili ni Diyos sa iyang mga banal. Namumutan niya kamo, kaya dapat na kamo maging mahiherakon, mabuot, mapakumbaba, mahuyo asin matinios. Magpatinios-tiusang kamo, magpatawad kung igwanin maraot na buot, pinatawad kamo nin kagurangnan, magpatawad man kamo. Orog sa gabos, magkaminuotang kamo, huli taan pagkamuot, iyo ang minabugkos kan gabos na bagay, sa tunay na pagkasararo. Ang katuninungan ni Kristo, maghade sa saindong puso, huli ta kamo, inapod na magkasararo, siring sa mga kabtang, ning sarong hawak. Danay na magpasalamat kamo. Ang tataramo ni Kristo, magsupay sa indo. Magpatinukduan asin magpahinulitan kamo sa bilog na kadunungan. Tudok sa puso na mag-awit kamo sa Diyos. Gamiton ang mga salmo, ang mga himno, asin mga awit na espiritual. Dai magtaram o magibon in anuman na bagay, kung bakong sa ngaran ni Jesus nakagurangnan. Magpasalamat kamo sa Diyos Ama, huli sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Umawon ang Diyos sa iyang banal na simbahan. Umawon siya sa kaitaasan ni langit. Umawon siya huli kan mga gibon niyang ngangalasan. Umawon ang daing kapantay niyang kadakulaan. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Umawon ang Diyos sa tanog ng trumpeta. Umawon siya sa tugtog, kan lira asin arpa. Umawon siya sa tamburin asin sa pagsayaw. Umawon siya sa tanog ng gitara asin plauta. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Umawon ang Diyos sa tanog ng mga simbal. Umawon siya sa tugtog din kaugmahan. Gabos na linalang, may buhay, magtaoning kaumawan sa kagurangnan. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Matindog na po kita sa pagrokyaw kan marahay na bareta.
Hallelujah, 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 hallelujah. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal nga ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, sa saindo na naghihinanyog sako, ini ang sinasabi ko, kamutan nindo ang sa indo makaiwal, tabangan nindo ang mga nauungis sa indo, bendisyonan ang mga minamaldisyon sa indo, ipamikbi ang mga nagpapakaraot sa indo, sa minasampal kan sa imong pisngi, ipasampal mo ang sa ibong, sa minako akan sa imong kapa, itaumuman an alikboy. Tawan mo ang gabos na minahagad sa imo, kun kuahon an sa imong rugaring, daimo pagbawion. Kaya gibuhon nindo sa iba, ang buot nindo na gibuhon ninda sa indo. Kun kamo namumuot sana sa namumuot sa indo, anong halaga kaiyan sa indo? Ang mga parakasala namumuot man sa mga namumuot sa inda. Kung kamo magtatabang sa mga nagtatabang sa indo, ano pang balos ang lalauman nindo? Ginigibo man iyan kan mga parakasala. Kung kamo magpapautang sa mga linalauman sa nanindo na makakabayad, anong pakinabang kaiyan sa indo? Ang mga parakasala nagpapautang man sa kapwa parakasala, alagad naglalaom na bayaran. Kamukta nindo ang sa indong kaiwal, maggibo ning karahayan, magpasubli na daing pighahalat na balos, magkakaigwa kamo nin dakulang balos, asin naapodon kamo na mga aki kan urog halangkaw, na marahayon sa mga maraot, saka sa mga tampalasan. Magmahirakon kamo, hulit ang mahirakon an sa indong ama, day maghukom, asin day man kamo paghuhukuman, day maghatol, asin day man kamo paghahatulan, magpatawad, asing kamo man papatawaron, magtao, asing kamo tatawan, maray na sukol, dinasok, yinugyog, pinasukpay, aniula sa bulsa, kan sa indong gubing. Ang sukol na isusukol nindo, iyo man an isusukol sa indo. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Father Ryan Penis, and then Father Larry de los Santos, and Kuro Paroko kan San Lorenzo Ruiz Abella, sa mga taga parokya po ni San Juan Evangelista, banwaan ng Diyos, Diyos marahay na aga po sa indo kabos mga tugang. Diyos marahay na aga man po, Father. Ngunyan iyo po an aldaw kan mga may helang, siring man an inaapod niya tong elderly, day ko man po masupog magsabing mga gurang. Kaya sabihon ko na sa ng mga lolo asin lola. Baka po ngunyan, digdis sa tuyang simbahan, pwedeng 5% mga may helang, 95% senior citizen. Ani ba sobra pa sa pagka-senior citizen? Suba lang po. May sarong lolo daa, hinapotan sa iyang makuapo. Sabi kan lolo, o ano, nonoy ta, day ka naman nag-eskwela, kalunes-lunes. Sabi kang makuapo, relax ka lang lo.
Tapos ko na ang assignment ko. O, ano taday ka nag-eskwela? Ano naman paaram mo? After 15 minutes, nag-abot da si advisor. Yaon sa may gate kang harong ninda. Sabi kang lolo, Noy, lumawag ka sa kwarto mo. Magkaagang labakara sa angog mo. Tanganing garo ko may helang. Paghaloy-haloy, pighalat-halat pa kang lolo ang style kang aki kung paano maghigda. Nag-abot ang principal, may kaibahan pang 5 teachers. Sabi kang lolo, o ano na naman paaram mo? Sige, higda duman. Maluwas na kuta si lolo para sa baton ang mga maestra, asin principal. Bigla siyang ginudgud kan sa iyang makuapo. Lo, ika ang maglaog sa kwarto mo. Taano? Lo, ang paaram ko sa inda, gadan ka. Mga sakristan day paggibuhon iyan sa mga lolo asin lola nindo. Mga tugang, an sa tuya pong tema ngunyan, iyo an midbid an pagsakit ni Kristo sa mga naghehelang asin mga lolo asin lola. Pagsakit ni Kristo. Sa passion ni Jesus, sa iyang pagsakit, kan siya yaon sa scourging at the pillar, crowning with thorns, ipinako sa krus. Ano ang namati ni Jesus? Of course, may hiling niya to sa istorya, dawa basahon niya to ang Biblia, naging igwa siyang pagsakit sa hawak. Namati niya ang physical suffering. As in ikaduwa, bako lang iyan ang physical suffering. Nakamati man si Jesus kang loneliness. Feeling niya, binarayaanan siya kan sa iyang mga apostoles. Mala, si isa na ang natadang apostol, si San Juan, Ebanghilista, na iyuman ang patron kan mga taga-katedral. Palakpakan tama ng mga taga-katedral dyan. Dawa day pa yan nagkararigos. Basta makalipstick, okay na. Asin yaon si Juan Ebanghilista, asin yaon si Santa Maria, asin iba pang mga Maria. An sa iyang mga apostoles, nagdurulagan. Not an physical na pagsakit ni Jesus. Asin an mas hararom, an feeling na loneliness. Parehas kan mga lolo-lola, asin kan mga naghehelang. Yaon na an sa indang pagsakit, perming high blood, perming may metformin. Alagad, an sa indang mas nangungurog na pagsakit, kaparehas ni Jesus, na minsan namamati ninda, na binabayaanan sindakan sa indang mga aki, saro. Nag-aagum ang iba, an iba, nag-i-star sa harayo sa inda, an iba, nagtatrabaho sa abroad, an iba, yaon sa Manila. Namamati kan mga lolo-lola, asin kan may mga helang, na binabaryaanan sinda kan sa indang mga kaibahan sa laog kang harong. Kaya sa indang kaugmahan sa simbahan. Ang pagmati na pinagbayaanan sinda kan sa indang kapamilya. Mga tugang sa mga hobenes na yaon ngunyan, mayo man ibang hinahanapan sa indong mga lolo-lola, asinan mga naghehelang, iyo sa naman ang sa indong presensya. Iyo sa naman ang sa indong presensya sa laog kan sa indong harong. Sa mga naghehelang, may saro daang katuwang sa laog kang harong. Sabi kan, may sadiri kang harong. Inday, ano ta, naghihibi ka. Sabi kang katabang, ano na naman yan? Sabi po, kaya ngayon doktor, tatanggalan po akong butlig. Para butlig, naghihibi ka na. Iyo po ngaya, sir, tatanggalan kaya ako ng butlig. Para ngaya butlig, grabe nang no kan dungo mo. Sabi kang
katabang. Okay lang po ngaya, sir, kung left leg lang o kaya right leg. Pero ngaya, both leg. Diabetic ka ngaya. Mga naghehelang, as in mga lolo, lola. So kita po mga tugang, kitang mga mayong helang, kitang mga hoben pa. Sabi ni Mother Teresa, do not think that love, in order to be genuine, has to be extraordinary. Dahil mo naman kaipuhan, magparagibo kung ano pa man, para makatabang sa imong lolo-lola, asin ka mga naghehelang. Dahil mo naman kaipuhan magibo ng extraordinaryo, kundi ang kaipuhan sa naman ninda, iyuan sa imong presensya na sinda, mamati ninda, nakaibahan ka ninda sa saindang pagsakit, sa saindang pagsulusulo. It is not how much you do, but how much love you put into what you do that counts. Yan ang sabi ni Mother Teresa. So lugod mga tugang, kaparehas ni Juan Evangelista, asin kan mga Maria, kan inibahan ninda si Jesus sa iyang pagsakit. Kita man, bilang mga mayong helang, asin makusog pa, ibahan man niya to ang satuyang presensya, kan satuyang pagtabang an mga naghehelang, asin an mga lolo-lola sa satuyang pagkabuhay. Taninhulita, an sa indang kaugmahan, iyo man sana ang satuyang presensya. Alagad, panhuri po, ang pinaka nakakapaugmang presensya sa mga lolo-lola, iyo ang sa indong pirak, asin iyo ang sa indong 20,000, ipahiling nindo sa inda. Ang mga maluyaan mata, pag pinabulong mo ang sa indang mata, tawan mo yan ng salming, madagdag ang grado ka yan. Alagad kung patadan mo yan ng 100,000, malinawan panghiling kaya. So lugod po, an sa indong pagsakit, mahipnuan, kan paglaom na itatao, kan divino rostro, kan presensya, kan satuyang kagurangnan. Amen. Sararo sa pagtubod bilang sarong banwanin, Diyos, mamibig kita sa tuyang langit no, na Ama, na nagbuot na kita, magkatiripon para sa pangaipukan simbahan, asin kan bilog na banwaan. Sa lambang pag-arangan sa tuyang simbag, Ama, pagsararoa kami sa saimong pagkamot. Ama, pagsararoa kami sa saimong pagkamuot. Papagdanaya sa pagkasararo ang mga lideres kan simbahan sa bilog na kinaban. Ang Santo Papa si Francisco, mga obispo asin kapadian, sa saindang paarog asin pamamayo, madaralugod ang katawohan sa dayupot na pakisumaro sa kagurangnan. Kami namimibi. Ama, pagsararoa kami sa saimong pagkamot. Pagsararoaman ang mga lideres nin mga nasyon sa bilog na kinaban, urog na sa samuyang sadiring nasyon. Bulunga ang lugad nin pagkabaranga, asin tugote na ang mga namamanwaan, mag-erok sa katuninungan, asin tunay na pagkasararo. Kami namimibi. Pagsararoa kami sa saimong pagkamot. Buksan man ang puso, asin palad, kan mga nasa kaginawahan, para sa mga dukha, asin mga nagtitios, huli sa inda, mamatean manlugod, kan mga kapuspalad,
an pagkamuot nin kagurangnan, asin magdanay na saro sa simbahan. Kami namimibi. Ama, pagsararoa kami sa imong pagkamot. Patalubo aman sa pagkamuot, asin pagkasararo, ang gabos na yaon sa selebrasyon kan Eucharistia ngunyan. Tabangi na mabuhay bilang mga tunay na disipulos ni Kristo, tanganing matala sa lambang saro, an sa iyang banal na lawog. Kami namimibi. Ama, pagsararoa kami sa imong pagkamot. Para man po sa satuyang mga personal na kahagadan sa mahal na Diyos, idulot po niya ito sa Santa Misang ini. Ipamibi niya ito sa kagurangan. Ama, pagsararoa kami sa imong pagkamuot. Ama, papagkaniguan na makamtan niya mo ang samuyang mga kahagadan, asin daraaman kami sa dayupot na pagisumaro sa kagurangnan, ngunyan, asin sagkod paman. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Pasalamatan mo po at siya, pagsadirikan mga imahe, sabi ni Father na. Magpamibi ka mo, mga tugang tanganingan sako, asinan sa indong atang, maako malugod kan Diyos sa mga makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na sa mong parasuro, lilingyan lalawgon nin sa imong bugtong na aki, na dinulot sa imo bilang malinig na atang. Lugod ining atang magkanigo man na akoon mo, tanganing makamtaniya mo an sa imong kamurawayan. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, Ama, Diyos na makakamhan na daing ka sa katapusan. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Daing kasaalan, maugma siyang nagtios huli sa parakasala. Daing sala, inako niya sa kagadanan. Tanganing iligtas, an sala, an may sala. Sa iyang pagkabuhay liwat, ibinalik sa mo an buhay, sa iya an kaumawan asin kamurawayan. Mantang an langit asin an daga, daing untok na minaawit. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo. Kamurawayan, Hosana sa kaitaasan. Sa ngaran kan kagurangnan. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, nagpasalamat, binaaki ni asin, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, taini an sa kuyang hawak, na idudulot para sa saindo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni. Tainen kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Mikay ning tinapay, sin pag-inom kan kalis, an pagkagadan mo kagurangnan. Ipinapamareta niya mo, sagkod na ikamagdatong. Kaya kami nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaharak kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kaguranan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na ginaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibangan sa mong Papa, si Francisco asing ka sa mong Obispo, si Rolando asing kagabos na klero. Girumdumas siringman, girumdumas sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat,
asinan gabos na magadan, dangan ako asindas sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na Inakan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nagaydo pa nakapagayagaya sa imo, magganigong magin kairas kan buhay na dayeng kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay ba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan. Sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangas po kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa rualdaw, itao mo sa muyang unian, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugod, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan gan sa imong pagharak. Maging danay na talingkas sa kasaalan. Asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ibinawalat ko sa indo, sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Ari paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan.
Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kamo nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan. Nin katonino nga uyaan kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kang ginaman. Paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang arong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Mamibi kita. Kagurangnan hulikan sa imong pagkaharak, paliwanagi man kami kan banal mong lawog, tanganing hulikan padara kan sa imong katanosan, sa mong malikayan, ang gabos na kasalan, asin makaabot kami sa imong kahadaan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, kay banin Ama, asin ng Espiritu Santo, sarong Diyos, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pamibi sa ikaanom na aldaw. Mapakumbabang kagurangnan, itinugot mo na linigan ni Veronica an sa imong lalawgon. Ninhuli sa kasaalan, kan katawuhan, an sa imong lalawgon, nagpahiling nin pagsakit asin kamunduan, ulikan sa imong pagkamot na tala, an sa imong lalawgon, duman sa lienso na ginamit ni Veronica. Kagurangnan tuguti man na matala sa samong puso asin isip an sa imong banal na lawog, tanganing makapaghingawa kaming maging maninigo sa pag-aako kan sa imong biyaya. Asin danay kaming makasunod sa imo, sa dalan ni pagsakit, pasiring sa kamarawayan ng kaligtasan. Hinahagad mi, an sa mong kaipuhan sa pagkabuhay, kun iyan, papagkaniguon mo para sa imong kaumawan, asin karahayan kan sa mong kalag. Amen. Amen. Kaugay ako, O Diyos, susog sa balaok mong buo, susog sa imong pagkaherak, hunasaan sa kong kasumbikalan, hugas-hugas ako hale sa sakong sala, hale sa sakong kasalan linigi ako, taan sa kong kasumbikalan na mamalayan ko, asinan sa kong kasalan danay kong kaatubang. Sa imo sana ako nagkasala, an maraot sa imong mga mata ginibo ko. Tanganing mahiling kang suripot sa imong mga tataramon, malinig sa imong pagbukom. Uya sa sala ko namundag, asin sa kasalan ipinangidam ako kan sa kong ina. Kamurawayan sa maasin sa akin, asin sa Espiritu Santo, siring sa kapinunan mo niyan asin magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Itinanda sa mo ang liwanag kan sa imong lawog, kagurangnan. Nagtao kaning kagayagayahan sa sakong puso, Han kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Mamibi kita. O Diyos, na sa pamibi ni Santa Veronica, nagbuot kang magwalat kan sa imong paggirumdom para sa mong mga tinandaan kan liwanag kan sa imong lawog, an sa imong ladawan, na natala sa iyang lienso, warasan namimibi kami, nahulikan sa iyang banal na krus asin mamurawayon na pasyon, ngunyan siring sa paagi nin salming asin sa anino, magkanigo kaming mag-omaw asin magsamba, asin maggalang sa imo man sa nasa daga. Tanganing sa huring aldaw, kaming ligtas asin magayagaya, magmansay, lawog sa lawog, nagdadangadang na mahukom sa mo, asisiya na kaiba mong nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Pasasalamat. Sa ngaran po kan satuyang ginagalangan na kura paroko, asin kan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ikaanom na aldaw kan Misa Novenario sa kaumawan kan Divino Rostro.
Salamat sa gabos na mga donantes as in sponsors kaining misa, sa nga mga miyembros kan feeding ministry, asin sa Our Lady of Peña Francia Association. Upakan po niya to sila. Siring man sa mga peregrinos na hali sa St. John the Evangelist Parish, Naga City, asin San Lorenzo Ruiz Parish, Abelia, Naga City, asin mga deboto na nakisumaro sa satong selebrasyon. Kaiba siring man itong nagdadalan kan live stream coverage kaining misa, upakan po niya to sila. Siring man buot niya tong pasalamatan si Mr. and Mrs. Ricky Hamer and family, ang kagrugaring kan image ni Divino Rostro, asin kan Our Lady of Peña Francia, upakan po niya to sila. Salamat sa mga padi na nakaibahan niya to sa misa. Urog sa gabos, kay Reverendo Padre Roy Arvin Rania, ang satuyang celebrante mayor, asin predikador. Nagsasarig kita sa pangataman kan Divino Rostro. Padagos lugod kitang ilikay sa anoman na kahilangan, asin magliwanag sa sato, an sa iyang lalawgon. Diyos mabalos po sa gabos. Matindog na po para sa huring bendisyon. Han kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na po an misa, lakaw kamo sa pagkamot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Banal